Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Asinaw ti lalaki naggapo dito'y balay. Sigud akaadalak iti college dayjay, tatang. Imay pinmasyar. Nay, ipalagip ko ken kata mga no nakalipat ka. Saan ka amabalin ang makirelasyon iti daduma? Tanay, addan na kaitulagam. Awan ka diti karbengak nga agpili iti kayat ko, Nay, tatang. anya pala kaya mo iti nakaitulagam ka adamo mabalinda? Jack pa'y nakitkita dahi ta ibagbagayo ang nakaitulagak. Anak nga ron tigayam ko ang negosyante iti sabali nga ilay. Kasano ang nagbalin agayem mo dahi ta ang negosyante, tatang? Ay, nasingad agayam kaw, manipod ubing kamay. Nagkaadalan kamay. Napagasatan, ang nagswerte iti negosyo na ijay ilay, anak kay kamangan na. Oh, apay asaan ang maispiling day tarupa manak ko. Anya ka diti parikaw. Jack lakit di kayat ti makiasawa iti imbagan ni tatang anang hitulagan na kanyak. Saan mo't amabali na pagkudkudan ti kayat ni tatang mo? Nakalpasa kun iti kinamaestra. Ngam awan pa'y trabaho. Tamakilet egzamak pa'y. Iso ajak kayat ti makiasawa, nanang. Tingamin tribo ang nagtaudan da tatang mo. Ubing pa'y laeng dagiti anak da. Kat nagtutulagan dagiti naganda. Kasanon, no agpada kami iti nangitulagan na asaan mi akayat ti tunggal maysa. Ti pamilya ti pakiasawaam. Kat iso ti akin kukwa iti daga bambantayan ni tatang mo. Akas mayordomo. Gayem na ti akin kukwa anak ko. Apay nanang, ikatenda ka din ni tatang akas mayordomo. No saan kami nga agkatuluyan? Imo na ka matgayam diti karayan nga aglaba. Wen, kunak no agmay saak nga aglaba dito eh. Aginggat malpasa. Kat, apay nga rod analiday ka kasinsin. Pampanunutek man dyan ang itulagan ni tatang kanya. Anya anang itulagan? Insan, Jack pa'y kayat ti makiasawa. Kayat ko ang makapasa itilet. Kan mangisuro ako maakas maestra. No apay nga min akas ta ti kaugalyan da. Itulag da ti anak da. Wen nga rod Kayat ko alabsingan day ta akaugalyan no mabalin. Kabaulam nga aramidan day ta? Kasinsin? Ilaw kumparay, mabalinan ngay paburas dagiti bunga ti manggam. Si kamot gayam, kumpadre. Mabalin ka din. Ay, wen paray. Adu lakid diti maburas, ta adu ti bunga dagiti mangga. Dayta, ti kayat ko ken ka, kumpare. Mapagtalkan ka launay agayam. Saan la agayam paray? Intun ko aki din nakaagabalayan tan. Uwan gayaman niya. Sana mabali na masalungasing titulagan ta. Kasano nga roden kayam? Ay, sti abalayan tubay. Ibaon kunto ni Orlando, tapno at nakadwa mamangkita ka na kita agburas. Agyaman na, no? Ada ibaon mo akadwak, paray. Jay samot agraraman nga ibagbagam agayem mo, jay imawag. Apay ako na magraraman. Saan abagay akas di ataw ti gayem mo? Katalak mo laang gayem mo? Gayam ko ngamin, manipod ubing kami. Isu tinang italka kadagiti naga, kandagiti mula kay jay lugar mi. Mabalin akatalak, ngam saan agayem? Ambisyoso,
taabalayan kun kunanakit din. Titulagan kat tulagan. Sana mabalin na masalungasing. Ay, manumot ti kasta nga kaugalyan. Sana man mano, tanakain sigudan min dayta akaugalyan. Lakay, kaano ka di nga umay ti ibaon ti gayem mo akadwam amang kita kadagiti mangburas iti mangga? Siguro intom bigat. Mangkuyog dan iti bayar. Adaw ti amuda a bayar. Saan nga ta nga umay met ti anak da? Anang itulagam iti anak da? Dayta ti jak amaw. Ang madansa mo imamanihar na computer shop ken printing press. Kayat ko makita ti manugangan ta. Ay uray siya ak. Idi ubing pa iti pan nakakita keng kwada. Nakita ka di met ti gayem mo ni Jonaling? Nakita na mo't idi Anya ka di tinapampanunot yo. Taapay anagtulag kayo. Orlando, numapan kay di plantasyon. Kita man o niya ti tsura di anak da balasang. Jay ka din ang itulagan da ka ni Romnek, antay? Wen garod, numabalin la ko mga ibabawi da ita nakitultulagan ni uncle mo. Nagtulag dan samot ta nantay. Nagsinnapatada ka no? Kasano, no saan nga agkasungwan dagiti dua? Dahi tati saan anak panunaw dagiti mangitulag iti anak da. Isu nga rod, asaan ko nga anugutan ti panangitulag ni uncle mo ken ni Romnik? Kasanon, antay? No damot nakita ni Romnek, iji ayan ti computer shop, kan printing press na. Damagag to manday ta ken ni Romnik. Hello anak, kumusta kan? Hello, Mami. Busy ak dito yung shop kan printing press ko. Kasta ka di? Ada ka di mo't sir patam ditan, iho? Ado Mami. Kaya't yung ka din, amang pili ak. Ay, numabalin la ko ma. Wait nga Mami. Kanayon nga ipalagip ni Daddy. Ganda ka nung nakaitulaga. Diyak nga rodam mo, no di adal wenno saan day diya babae ang nakaitulagam. Jakmat kaya't ti babae iti away nga awan adal na. Ay, rumbon lang. Diyak lakit di kaya ti makamanugang iti ignorante. Agsalita kami diti kumpare. Agsagana ka tamangan no ikuyog nanto ti anak na anakay tulagam. Anya ko mati sa ganak, tatang. Diyak pa'y kayat ti makiasawa. Ay Luka, apay baga ka makiasawa kan? Agsagana ka. Tapno inton makisango ka. Saan kanto amas-mas daaw? Da kayon ati makisaw. Da kayo mati nakitulag. Ay di ka man! Nay, kaskalasaan kamit ang maestra. Nagadalak iti maestra, tapno mangisuro ak, tatang. Ay. Saan kat amakiasawa, iti saan ko nga am mo. Mamamumtaw. Nataer iti ubeng. Kain may sa, baknang. Uray baknang, no imot mat, wenno maditi ugali na. Ay, di ka man romanason. Itun madanon titawin mo ang nagtulagan may. Umay dan taw, kapag tutulagan may, ti panagkalay sayaw. Itaman pa'y anak ka umay ka diti balay, insan? Masurunak ngamin itimbagamanan ni tatang. Anya timbaga ni uncle? No kano madanon titawin ko ang nagtulagan da itigayam na. Pagtulagan dan ti kasarmi. Anya? Anya ka no titawon ang nagtulagan da? Saan kun adinamag? Tama kapaawan ganas. Ay, jak pulos kayat ti makikalaysa. Iti saan kumat nga ay ayatan. Ay, oray siyak mo't Jak lakit di kaya ti makiasawa iti saan kong am-am mo. Papanam ka di ita, nakarubwat ka man. Mapanak ijay syudad. Inak palagipan ti anak ta. Anya ko mati ipalagip mo. Ngada na kay tulagan na. Sana mabalin ang masalungasing tinagtulagan mi. Nagsinnapata kami itigayam ko. Kasano no adan ay ayatan di anak mo, ijay syudad. No salungasingan nag, awan to apulos ti matawid na kanya. Anya? Ibabawik amin nga dagan kwa na.
Uray ti computer shop ken ti printing press nga imatmatunan na. Agraman credit card na? Amin na kwarta na iti bangko. Kasta ti ganaben ti sukir nga anak. Nagsarita kayo ka din ka ni Dadim. Wen, mami. Jak pulos kaya ti pangedeng na. Angem, dakas ni daddy no iso ti makapungtot. Day tangarod mo ti pagamkak. Kasano no paison na nga awan apulos ti itad na kan ka. Sana na yung kalintigan ti kayat ni daddy. Awan mo't nga rod ti maramidak. Tamo mo't ti ugali ni Dadim. Maawatan ka, mami. Angem, numabalin. Jak kaya ti mga sawa, iti jak piamam mo. Ay, ano sama, anak ko? Anyang amin tinaknakan ni daddy anang itulag kanyak. At dagat fiancé ka jak amamon. Itati ipapan mo di plantasyon, Orlando. Obserbaram man, jay balasang anang itulagan da ka ni Romnick. Unantay, kita akman, numabalin matla ang aparakan ni Kasinsin Romnek. Ngam di mo ipadlaw, nga isot imay sa arantam ijay. Unantay, di kagdanag. Saan amamuan ni Uncle, abinilin nak, amang kilatis iti day a babae. Nasaya at no kasta. Ay, amang ano saan mo't ama ikari iti kasinsin mo day jay a babae. Naggasat kat day jayin a babae. Tamae ranod iti sanikwa ni Kasinsin. Day tangarod ti pakasurunak. Ngam, saan namang namnama day jay a babae. Naisarong kamat diti balay, insan. Ada ibagakan ka, no manugot ka. Importante lakit di dayta nga ibagam. Talaga nga importante. Kabayatan nga orayan tati pa nagtesta. Apay numapantay di syudad. Taagsapul tayo ti trabaho ta. Ha? No ag-review ta. Uray ag part-time job ta nga agpaisong. Nalaing tamot no may papaniti computer? Nangala tamot iti basic computer? O sige, taibagak kada tatang ang mapantapay iti syudad. Pangurayan ta iti let exam. Intangarod agbirok, oray basit la ang asilet nga abangan ta. O sige, tapno makaurnong tamot iti inayon ta iti aramaten ta nga ag-review. Palubusan kaga po iti panag-review. Ang blaglagi pa ma. Review ti papanamijay saan ang makiindaram. Wen ka di, tatang. Talaga mat a-review ti gagaraan mi ijay. In kami ag-review tapno sigurado ang makapas kami iti exam. Nasayaat. Ti kanayon ko nga ipalagip tapno di mo malipatan Sige, uncle. In kami nga rudan. Agbiro kami pa iti siled a pagabangan mi. Bantayam ti kasinsin mo Asino mo't ngay timang bantay kanyak, uncle? Agbinantay kami kadi? Kunak man no adda balasang yaw, tata. Awan samot. Napan nagbirok iti trabaho na. Masikuran siguro ditaw Kasta ka day, tata. Ay, kunak ano adda dito. Apay nga interesado kay iti balasang kaw. Kitaam kiti dagiti agburas iti mangga. Nakitaan mo dagiti daduma. Sige. Sige, tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga balayan ni Antay. Ibagak tuman kan ni Antay. Anagalas ti ugalay, ti agbalin nga balayan. Naragsak mi nga awateng ka itilakbay abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka. Daytoy ti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Apay nga interesado kay iti balasang kaw. Kitaam kiti dagiti agburas iti mangga. Tayo nakitaan dagiti daduma. Uun, tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga abalayan ni Antay. Ibagak tuman kan ni Ante. Anagalas ti ugali, ti agbalin nga abalayan na. Napanan ka din ni Tatam a Ricardo, baraw. Kwa, nana. Napan iti dadum apun ti mangga. Nay, balon samot day tawit yaw, nana. Wen, barok. Agmerinda kayo.
Kwa, nana. Damagak man. Anya ka di at trabaho ti sarkan ti balasang yaw. Kumpormid itaan, barok. Sige, agmerienda kayo. Tama panak pa'y ijay ayan ni tatam. Innakmat ito ti meriendada. Hello, Orlando. Anya ka di ti madamag dita. Ay naantay. Nagmaditi ugali jay lakay nga agbalin nga balayan yaw. Ah, kasta ka di. Kat ti balasang dangay. Awan ditoy. Tanapan ka no nagbirok iti trabaho naantay. Anya ka no at trabaho. Kumporme ka no mat. Amangan ano katulong. Ha, dahita ka di tinangitultulagan ni Dionisio, iti anak ko. Imbag lakit di. Taad dapat ito imbaga ti gayim ta abasit asilid a pagabangan ta. Wen nga rod, insan. O sige, isimpata nga roden dagiti gargaret ta. Kalpasan na. Intag birok iti trabaho ta. Wen, insan. Magnata iti mall, kan kadagiti iskinita. No adda nakapaskil nga agkasapulan iti trabahador, padasen ta ti agaplay. No, mall? Kaadwan na adida kaya ti part-time. Intaag pag napag na iti kalsada. Bareng adda maranaan ta a part-time job. Sige, agawaan ta nga rod. Bareng adda masapulan ta a pagtrabahuan ta. Apay nga awad trabahador mo, iho. Sinalbag na gidya trabahador. Pinagong takla ida iti kalman. Awan dametan. Apay a pinagungtam ida. Awan lang arodan customer ko. Umariwawa da. Ay, nagpupudutak ida na. Ay, kasano, no di dan agsubli. Sukata ka. Mangipaskilang iti wanted helper di tarwar. Sa bagay, ado ti agsapsapol iti trabaho ita. Well, mami. Ang madaparikot. Anya ti parikot mo. Manipod ada computeran di ta asideg. Manunti umayin dito eh. Nagapwam ka di, tadi ka matagtagari. Naggapuak man ijay shop ti anak ta. Kat, anya ti pakariribukam. Pinanawan dagiti trabahador na. Agbirbirok iti kasukat da. Imbag no da masarakan na. Maadamot siguro. Adumot di tati di adal nga awan trabaho na. Iso amang namnama ka nga dagaplay kasta ka di? Ang ada pa'y may sa problema. Ada ka no nagipatakder iti computeran iti asideg. At dan ka kompetensya na nga rod no kasta. Ay, pag na. Awan mat makita ta nakapaskil nga agkasapulan. Saan ta mapukawan iti namnama? Ha? Oh, makitam ka di dayjay? Wanted, encoder, and helper. Sige, mapanta. Bareng maigasatan ta. Padasan ta Napartak kamot nga gincode. Bareng kayat da ati part-time job. May mayat sa no saan ta nga ibagbaga a part-time job. Inton madanon ti review. Satan to ipakata nga ag part-time job ta. O sige. Kat jay man palayaw ko alin ti aramatak anagan. Taapay ati palayaw mo. Basta. Kasla kayat ko abaliwat tinagan ko. Basta linlaangan ti aramatak anagan. Naimbag abigat mo, sir. Nakita mi ti nakapaskil iti ruangan nga agkasapulan kayo iti encoder kan helper. Agkasapulan kayo kadipay? No nakapaskil, kawatan na nga kasapulan na. Kaya't mi kumati agaplay, sir. Ada ka din pa da siya nagtrabaho iti computer shop? Iti computer iti pagadalan tinagyanak, sir. Agin code kadagiti newsletter ti pagadalan. Okay, padasan kayo pa eh. Ang no saan nyo akabailan, ikatan kayo dagos. Ada subsuplado da ito. Sige, sir. Amumutla ka diti kudko diti miti computer? Padasa ka, sir. Okay, mangrugi kayo inton bigat. Malaman, masapa kay latan. Madlaw asuplado ti posta. Win nga rod. Kita ang nakit din iti pababa pangato.
Idi imbagak alin tinagan ko. Apay nga tanga awan kadwa na itay. Agmay may samot iti shop. Kat medyo nalawamat. Dayta nga rod tinadlaw ko. Ang jak nagdamag tamabainak. Adapay nakitak ang maibukbayin a libro ijay at ipay nalpas. Wen, nakadisuda iti dakkel alamisaan. Sapay medyo ado. Intarayan sa kano ti trabahador na. Dahita tinanggag ko nga ibagbagadag iti adda iti asidag na pwesto. Amangan mat no saan anasaya at ti ugali na. Iso at tinarayan da. Kasta nga ta? Amangan no saan to anasaya at kadata? Ay, rumbang nga agbalin anasaya at kadata. Tano saan? Itarayan tamot Apay nga agong ungat ti may sa a customer anang isubli iti libro ana ibukbind. Apay ko man agungat. Insambot ko lang aro din tin pabukbayin da iti kalman. Kita, agungat da pay. Awan nga rod para bukbayin ko. Ay, apay anagungat, sir. Kita akman? Ay, sir, saan mat ngamin husto ti pan nakabukbind na? Kahit mo sawan, maditi naramit ko? Wen, nagsisinukat ti pan nakaurnos na. Iso nga insublida. No kasto ti maaramid ka dagiti daddo mapay a libro, talaga nga isublida mat. Kamaligayam ti naramid ko. Baliwak langan, sir. Tapno saan alugi ti bayad da. Amangan numaamuan dagiti tao, kamali ti aramid tayo. Kat maawanan tayo iti customer. Sige, sikat makam mo. Ada importante apapanak. Sige. Itaban pa'y iho. Anya ka diti pakariribukam. Tika lalak akadwak iti siyap. Nalaing launay. Tapay, anya tinaramid na. Inurnos na dagiti naramid ko. Kasla nalalaing iti siyap. Apay nga rud apimanaw kay Jay. Diyan mo? Kasla kahit kung ada pagkamalyan na day alin. Taapay ko ba? Pinanawam kit din ti siyap mo. Tikit din kabarbaro at tao, tinangital ka. Kahit kung agkamali, tapno ada pang kapwak amangungat kan kwa na. Napainanak. Apay, impadlaw mo ka di, anabainan ka. Saan, mami? Basta pimanaw aklatan. Imawag ka din ni Junalain no kaano amang rugay ti panag-review na. Saan pa'y matlakay? Adda plano dakin ni Cecil. Anya ka now? Akabayatan nga orayan dati panag-review da. Agbirok da kano iti trabaho da. Nasayat mait, tadi sayang ti panagyanda iti syudad. Nasirib ti anak da. Amuna ter aramiden na. Iso nga raw na nakatorpos iti kinamaistrata na si Reb. Ken, insamira na tinagadal iti basic computer. Pakakitaan nga muna ti diskarte ti agbyag. Sapay kumaa, tama ka pa sa inton ag-exam itilet. Sigurado day ta. Saan ka kadipay nga agsubli iti siyap mo, iho? Saan pa'y, mami? Inawagak dagiti agbambantay jay. Iso na pala ti makamo. Intalak mo kit din iti dayjay alin, di siyap mo. Tapno agkamali nga rod. Kat panggapwak amang pabain kan kwa na. Kasano nga rod amakitam ti kamali na no adda kamot ditoy. Ang apay nga takas to ti mariknak iti dayja babae. Di mo pa'y lainikat do saan mo ang magustuhan ti aramid na. Kasano ngay, nawawanan ti umay agtrabaho kanyak, mami. Apay anagatidog ti pila di tabangir a kompyuteran. Din to taawan dito O nga ron. Nula ko kumati pambantayan ta, ay nangilawan. Awan pa yung may gumatang. Ay, inak man agin lalabas insan. Takitaag man no anya ti makagapo. O sige, ingka. Tapno maamam no apay. Siyak pala ang tagbantay dito No kastoy nga awan ti umay dito Anya nga ti swelduan ta. Iso nga rot apimanaw dagiti trabahador dito Ay, sige. Dita ka pa'y. Taduk talak no anya ti adda dita nga awan dito Mapan ka ka din iti siyap mo.
Nasakit ti ulok, mami. Nasakit ti bagbagik. Ni, abangan no gurigor ka ba? Nan, tadapadapan ka. Ni, nabara ka nga agpaiso. Ada agas apara gurigor dita. Agtumar ka. Numadipay laang, mapantan iti doktor. Kapilitan na sana pa makapanin di siyap ita. No amukla ko mati aramidak ijay, siyak ko man timapan. Diyak pa'y nakaturturog. Iso siguro ang nagsakit ti ulom, kan naggurigor ka, iho. Anya ti nakita am insan? Nalaklaka ti presyo da. Kan napartak dagiti empleados da nga agunggunay. Asikas wanda adagos dagiti customer da. Anya ti aramidam? Simango ka man dita computer mo. Mga ramidak iti flyers. Mangibaon ta iti ubing amang iwaras kadagiti tattao. Nang runa iti asidag ti pagadalan. Ilaklakam ka di mo ti presyo nga ikabil iti flyers? Kasapulan tapno adda umay. Ikabil ko paikit di. Ano aduda kat libre ti maysa. No kasta nga agpaiso, aduda nga kukuyog nga umay. Ngam, amang ano agungat ni boss na makita na nga imbabam ti presyo. Anya ti kayat na. Nangina ti presyo na, ngam awan ti umay, wano nalaka ti presyo, ngam adu ti umay. O sige, sika ti makaam mo asumong batkan ko na, no kas pangarigan. Wan, makaamuak ton. No agungat, agpalawagak Mapan ka din ijay shop mo? Well, mami. No dala makita ka ba sita kamali da jalin? Pabay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad anang pabain kan ka. Pabainak mat. Akas iti panang pabain na. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, sanlaing atimek ti ili, nudiket pakakita anti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, titoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Wan, mami. No dala makita ka ba sita kamali da jalin? Pabay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad anang pabain kan ka. Pabainak tumet akas iti panang pabain na kanya. Saan arumbang apaabak kakit din iti may salaang at trabahador mo? Wen, mami. Adantual daw na kanya. Makita tulaag day talin. Pabainan nakakit din nga anak ko. Trabahador laang. Makita yun to. Noumay kayo iji pwesto. Adda ka no trabaho da Cecil kan Jonalyn. Iso ti inyawag na itaylaan. Nasaya at uray jay laabang da iti silid da ti babayadan da. Un alakay, dakulan da ijay ama itulong na. Imbagtaw na makaisuro taawanan ti parikaut. Ngamdandan imot ngaminon tinagtulagan nyo iti gayom mo. Saan pa imit kidi nagtulagan no kaanaw? Madanon to? Saan ka di amabalin nga ibabawi day ta nagtulagan nyo? Ay, nalpas ti tulag. Saan na mabalin na masalungasing. Apay di mo maawatan, adun adaras nga imbagak. Lipate mong imbagak. Anya da ito yung nakapaskil. Asino tinangtad kan ka iti karbangan amang ibaba iti presyo dagiti agpaprint kan agpa-computer? Anya ka diti kayat mo, sir. Nangina ngam awan ti umay, wenno nalaka ngam adu ti umay. Pagkunam nga adu ti umay, aber. Ad-adan amalugyak, ano kasta? Adto ti resibo kan collection, sir. Oh, kitaan nyo ti resibo. Kan bilangan nyo mati kwarta. Oh, kitaan nyo di talamisaan. Nagado ti koleksyon na. Kamali ka di tinaramid ko, sir. Agpangina ka kadipay nga uray awan umay a customer mo? Ay, di kag sigurado akanayo nakastoy. Ti kaadot customer, ha? Makita, sir. Basta aramidan ti rumbang, sublyan da ka dagiti customer. Napauli magmat ni boss, idi makita na nga ado ti koleksyon.
Wen nga rod Suplado. Madla mo ka di nababa mo tinagadalan na. Wen, ngam, ada nga min bukod na a computer shop kan printing press. Iso ang nagbalin boss. Kita amlat tamo ti maaramidan ti kwarta niya. Ngam amang ano saan anak katurpos iti kolehiyo. Saan ko nga amo? Ang panagkunak, kasta talaga. Amangan no nagpaliwawang idi agad-adal. Siguro takas tamad dagiti dadto mga da kwarta na. Saan da nga igaed ti agadal. Kada pang pangasday dyan nga imbaon ti gayem ko akadwak amang kita kadagiti agburas. Gapo siguro kaanakan ti asawa ti gayem mo. Patil-tilak tupay. Nagtip-tipilak lang kahit. Anya aya ti inaramid na. Taapay apatil-tilam. Ako la di na damdamagay. No ayan ka no ti palasang ta. No anya ka no ti trabaho na. Kasta mo ti sinaludsod na kanya. Apay nga ta. Saan nga tangada ng bilin kan kuha na nga ambuan na dagita? Nga ta, lakay. Ang asino ko ma. Saan nga ta ni Imelda ti akin nakam? Nalapit. Amangan no kayat na amaamuan ti kasasaad ti manugangan danto. San pa'y mata naburas amin dagiti mangga ako na ni Pare Ricardo? Unang kel, sublinto, tanapon nun tilugan. At adu ti bunga ita dagiti mangga ngam idi napalabas sa tawan. Un nga rod, Uncle. Ay, Uncle, madamag ko man gayam. Anya ka di tinagan ti manugangan yaw. Apay nga interesado ka? Diyak pa'y di na magijakim putot no anya tinagan ti anak na. Kayat yu asawan. Di mo pa'y amaw tinagan ti manugangam. Basta nagtulag ka nagsinnapata kami, nga agabalayan kami. Kasta ka day, Uncle. Tinagtulagan mi kat into nagtawan ti babae iti 20 kat 5. Ang Uncle, awan nga tatilapad iti day taaplanaw. Uray asino ti agdapdap pa. Awan ti makalapad. Anak ko kan anak ni Pare Ricardo ti pagasawaan mi. Ante, talagan sa nga awan makalapad iti panagabalayan yu iti gayam ni Uncle. Iso nga rod akasurun ko launay dayjay at tulagan. Kunamot ni Uncle, adi na pa'y kanuam mo tinagan ti babae. Kasanon, no ada diferensya ti babae. Kunamot ni Uncle mo nakita na karon dayjay iti ubing pay. Mano atawanan tinapalabas. No kasta, nakita nan. Diyak man amo, patinagan na. Saan ko gamo? Diyak ka mo no di adal wenno saan. Sa balimat day ta klase, ante. Itulag ti anak, iti asawaan na. Diyak man amo ka ni Uncle mo. Kasla mapukpukawan iti mamanugang. Mayat mati inaramid mo. Sipod imbabam ti baya dagiti umay a customer. Immaduda. Ay narigat ti panawon ita. Nalakat ti sapulan ti tao. Nangruna dagiti estudyante. Madlaw ko man, kanayon na kaaming mingmingan ni boss. Iti anyaga po. Naminado nakita. Nangruna, no kasi nga ado ti customer, kat makumikom ka. Amangan nukit kitaan na ka, tapno amunan tungot ti aramidan na. Kasta nga ta, nangruna. No nagpartak ti imam nga agkudit iti computer, kan agin code, sang kakita na ka? Amangan nukit kitaan na no agkamali Nalalaing ka naparpartak ka ngam iso. Anya ngay iho, pinabainam ka di jay bagbagam at trabahador mo. Pagungta ko may din baba na tibayad dag pa computer. Ngam, imaduti koleksyon, mami. Kasta ka di. Kayat mo, tasyak to timang pabait. Amangan no pumanaw. Nagpartak tupay ti man ang aginkod. Ken talaga anapartak nga gunggunay. Nagagat nga rod no kasta. Ken madlaw ko analaing, mami. Ang mga nusigod mat at trabahador iti computeran.
Pagadalan ka no tinagkomputeran na. Ay, saan siguro adi adal? Taapay adi ta kompyuteran, tinagaplayan na. Anya ka di tilis listang? Adun samat. Dagiti man agpa-bookbind, insan. Aduda. Ay, ado man nga rodan ti ibukbayn tayo When damagan ta ka ni boss, no kayat na nga ag-overtime ta. Basta bayadan na ti overtime. Ngum no libre. No way. Siyempre. Alangan nga agtrabaho ta iti libre. Ibagam to nga rod kan ko na. Awan pa'y mat ngamin. Naladaw man nga tan. No umanugot, nasayaat. Ngam no saan, pasensya. Ay na, ado at talaga ti agpa-bookbind. Boss, imbak tadakan. Mabalin ka din nga ag-overtime tayo, taado ti orders. Ang mga numay daalaan kat saan pa'y analpas. Apay nagawat ka iti adong orders. Dungay umay daalan. Adi pa'y nalpas. Apay, sir, bayak ka di amapanda iti sabali. Isungarod nga ag-overtime tayo. Tapno ado ti umay di ti printing press mo. Ag-overtime kayo, ano kayat yo? Bayadam ati overtime mi, sir. Anya? Sikatin lang kid daw iti overtime? Kat no saan mo ta siya? Pagsayaatan ti printing press ti naramid ko, sir. Agbayad damat. No di mo kayat? Uray ag-back out dagiti ado ang nagpaaramid. Awan anyaman na kanyak. Agawid kami matamasapa. Anya? Sige. Overtime no overtime. Bayadan no bayadan. Kasta tapno nalawag, sir. Imbag ta na isamir anti may dimawas paray. Ado ti prutas agatangan may ditakabangi pangaili, pare. Ay, kunak no dagitila ang talkem timbaon mo paray. Nalagip ko ngamin titulagan ta. Kaano ta nga agpakasar? Dakil to apas ken ti maangay para iti kalaysa dagiti anak ta. At dapay jay syudad ti anak ko paray. Aday sagsaganaan na para iti masakbayan na. Umay kamin to. Tapag sasaritaan tayong ti may papan iti kasarda. Ay, iti anyaman nga oras paray. Pagawidak to ti anak kaw, kalpasan ti sumagmamano abulan. Sige. Tapno maisagana tati amin, sakbay ti kalaysa. Ingrandin to akalaysa ti mapasamak. Wen, paray! Anya ka di tinagsaritaan nyo kini kumparim a Dionisio. Umadanin ti panakaangay ti kalaysa. Pagawidin taon ni Junaline. Urayin tayo kumapay amalpas ti resulta ti exam da. Nalpas to siguraon. Isaga na laang tapno saan tayo to amatartaranta intun dumteng day tangal daw. Ay, ingranday, ti mapasama kakalay sa. Madanagan naklaang no anya ti mapasamak. Nay, anya ba't ti pagdanagam? Sigurado amakla at ti anak ta. No ibaga at ang agkasarang. Amuna day taan. Taan namin adun adaras ngayong baga. Si kagayam ni Lin ngay bagbaga ti anak ko. When madam, apay ka di, kan asino kayo ka di? Siyak ti ina ti boss mo. Isa tartarimaanam di pa nakisasa umi ti anak ko, ha? Adda ka dinalpas mo a kurso? Nakalpas ka di mat iti kurso ti anak yo, madam? Anya? Pagdamdamagan ka? Isublim ket din kanyak ti saludsod ko. Pasensya kayon, madam. Kayat ko la amaamuan ti kurso nga inlepas ti boss ko. Ay, madadaol ti aldaw ko ditoy. Pumanawak man laangan. Jonaline, apay akas jay ti imbagam iti inanim, boss. Madlaw ko ngamin amata pobre. Wan nga rod. Hay, di na ka mabalin at tagibasitan, tamay saka a maestra. Ti anak na ngay. Awan samot nalpas na a kurso.
Oh, Apay kasta ti jar mo, mami. ay, masurunak iti trabahador mo iti shop mo. Kunamlan kalalaingan. Apay, anya ka diti naramid na, mami. Ado dinamag ko kankwana. Ngam, nagdamagan nakmet. Anya nga min ka diti dinamag yo. Ay, saan mo nga amuan? Ha? Ngam kayat ko nga ikatam da dya babae iti shop mo. Mami, sana mabalin. Na-discarte day dya tao. Ado tinagbalin a customer ti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan. Isakit mo da dya babae, ngam shop nga inam. Mami. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, saan laing atimek ti ili, nudiket pakakita anti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Saan mo nga amuan? Ngam kayat ko nga ikatam da dya babae iti shop mo. Sana mabalin, mami. Na-discarte day dya tao. Imaduti customer iti shop manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan? Isakit mo da dya babae ngam shop nga inam. Mami. Kayat ko nga ikatam, tadyak kayat ti panagdildila na. Ang mami, imaduti customer ko gapukan kwa na. Diyak kaya ta papanawin. Rimukmakan kankwana. Saan nga iti kasta, mami? Kasapulak tinalaing agtrabaho. Addan tulad tamot pa ng pabain ko kankwana. Amangan no inton umay atawan ti panagpakasarta. Ayan ka di ti babae nga ibagbagam nga ipaasawam iti anak ta. Adda kano ijay syudad kuna ni Pare Ricardo. Addan sa kano isagsagana na. Anya ko mati isagsagana na, aber. Saan ko na dinamag? Ngam ko na para iti masakbayan na kano. Amangan no adamat plano na para iti masakbayan na. Anya ko mangay dayta. Naibaga ni Orlando idinapanda ijay. Nga imbaga kano ti inana, anapan nagbirok iti trabaho na. Anya kano trabaho? Dayta ti saan tayo nga mo. Amangan no katulong. Anya? Katulong ko na? Ay, sana mabalin. Ay, uray siyak. Jakmat kayat akatulong ti maasawa ti anak ta. Addan samat parikot mo, antay. Naibagam idi nga amangan no katulong ti trabaho ti anak ni Ricardo. Saan ka di? Nalabit, antay. Kastamot ti kaduan at trabaho, analakaasar kan. Nagswerte kit din ama ki asawa iti anak ko. Swerte na. Ngam, malas mo't ti anak ko. Ngamawan ti maaramidam, antay. Nalpasan ti tulagan da ni Uncle. Nang namnama da dya Ricardo amang ipaasawa iti anak na iti anak ko. Amangan, no saan anapintas ti babae, antay. Sapay nagtaer ti anak ko. Addan pagbiyagan na nga uray saan anak katurpos iti kolehyo. Apay nga minasana nagturpos, antay. Marigatan, adda nga min kapkapoy ti ulo na. Kung akno ijay pagadalan ti papapanan na, saan ta ijay mo't gayam kompyuteran? May mayat kumano nakaturpos matlang ni Romnick iti kolehyo. Kumaa, ngam, jay mo't mapanagay ay ayam ijay kompyuteran ti naramid na, imbes anapan nagadal. Isu nga rod nga imparamid aklangan iti bukod na computer shop kan printing press. Tapno adamat makuna apagbiyagan na. Imado kanumot ti customer da, manipod addan di agnagan iti lin akadwana iti shop. Amang ano nalalaingam ni Romnick amang imanihar iti shop. Nalabit. Kunak nga ron nga ikatan na, tadyak kayat ti panagdildila na. Ngam saan kanu, tanalaing, nadiskarte. Apay nga imbaga masaan anasaya ti panagdildila na? Ay, basta, jak kayat ti panagsungsungbat na. Masapul nga itapay laeng, agsagana ta, para iti maangay, akasarte anak ta. Nasa paunay a panagsagana lakay. Anya ko mati isaganaam. Masapol amang isagana iti baka apadakilan. Maawis amin akabaranggayan. Tapno nakalalagip ti kalaysa ti kakaisuna nga anak ta. Si kamanlat makaamon. Total, duamot ti bakam nga urbon.
Pwera pa iti baka ni pare Dionisa. Ado ti maawis agagayim ba iti kabangi-bangail ilay? Kaslakit din piyesta. Wala. Tapno iso ti pagsasaritaan tao. Dagiti tattao akangayadan akalaysa. Kaslakit pamilya. Tinangato. Wano mabigbig-big itigimong. Masapul a memorable ti kalaysan to ti anak ta. Wan nga rod. Anya nga ta ti aramidan ta. Dahita ti panunutan ta. Anya nga ta no mangted tayo iti token. Masapul nga amin nga agregalo ka nagtupak wano agparwad ket makaala iti token. Wan anya nga ta aya at token ti mayan. Dahita ti panunutan ta. Umadanin di pa nag-review ta. Masapul nga agpakadatakan ni boss nga ag-part-time tan. Agklase ta iti bigat. Mapantay ti shop na malpas na nga agklase. Kapilitan na kasta ti mapasamag, insan. Ag-review ta iti bigat. Mapantamot iti malam, kalpasan ti pa nag-review ta. Anya nga ta ti makunana, no ibaga ta amalum talaang agtrabaho. Ipakaawat ta amasapul nga ag-review ta. Si kanto ti mangibagakan ko na naturturod ka. Apay, kabutang mo ni boss? Suplado ngamin. Ngamno si Kati agsao. Bumaba ti boses na. Anya? Agikat kayo iti shop? Saan kami nga agikat, sir? Adala ang review mi iti bigat. Umay kami, kalpasan ti pa nag-review mi. Kasanon? Awanan ti kadwa? No kayat mo, di mangala ka pa iti kadwam, kabayatan nga awan kami, sir. Awanin na. Abangan no awan agaplay. Apay ko mga awan, sir. Padasam ati agipaskil iti wanted helper dita ayan ti Ridaw. Adamat siguro agaplay, sir. Masigurado nga awan ti kaskan ka, Lin. Anya? Ado dita tinaglalaing nga agin code. Ag bookbind kan ag print, sir. Apay a problemado ka, iho. Ay, awan ti kadwak, edya siya, mami. Nagklase, dagiti dua kadwak. Anya? Nagklase? Oh, naglaka solusyonan day ta parikot. Di mga lakamanan iti sabali. Angam, awan ti kaskan ni Lin. Di mo ko naan nalaing unay day alin. Kasta nga rod, mami. Ado ti customer no adda ni Lin. Nagpartak namin nga gunggunay. Kat, tay kadwa na ngay. Di na maatiw ni Lin. Makadlawa ka. Saanan akas idi akasuron mo unay dayjay alin? Nalpasan ti klase ta. Mapantan iti shop. Anya, kalkalpas ti klase ta? Shop adagos? Aginanata pa'y Ijay tanton shop nga aginana. Kasano ta makaina na ijay katrabaho adagos ti sangunta. Saan mo't makabannog tag-review? Nakatugaw tamad. Apay nga ang daradaras ka amapan ijay shop. Ada ka di kaili mo ijay? Awan si Kamat. Ada ka di rumbang ama-amuang? Anya ko matirumbang ama-amuam. Isungarot nga agdamdamag ak insan. Mas daawak lang amin ititigtignay mo. Imbag tayo may kayon. Kunak no saan kayon nga umay. Nagdiritso kami nga imay taagdardaras ni Lin. Umay kami kano adagos, boss. Nagyaman ako na, Lin. Apay ngagyaman ka kanyak, sir. Trabaho mo't talaga ti imayan mi ditoy. Agyaman ha, tayo may kaya dagos ang paman analpas ti klase yo. O sige, tayo nakituloy ti aramida kiti kalman. Agibuk bindak pa'y. Cecil, ingka gumatang iti merienda tayo. Naksa, agpamerienda ni boss. In love sakit ding. Ha? Inak man langan, amangan na ibabawin pa'y. Pilya mo't ganda dya kasinsin mo, Lin.
ko. Adan samot sa bali ang mapaspasama. Anya ko mamat, insan. Saan ko nga ibagbaga? Tapno saan ang mabainan ni Cordapia? Asino akordapya? Saan ka amawatan Panagrik na katbim mabati sa ti tao na nga to ti dapan na itidaga. Asino tidakdaka matam, insan? Jak amon agin di ka wano niya. Di ka man, insan. Amom mati pa kasaritaak. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat, tana itulag kan. Day tangarod kat. Iso nagkasang. Saan ka di? Nga awan karbangam nga agayat, tana itulag kan. Kas tangarod, insan. Kasanon, no di mo mat kaya tinakaitulagam alalaki. Nana, awan ka din ni Tata Ricardo. Nagpasyudad samot, Barok. Apay ka day. Ay, umay ko kumaayaban. Taalaan na kumatibingay na itinala ko amangga. Nasapa nagpasyudad. Tada ka no gagaraan na ijay syudad, Barok. Kasta ka din, Nana. Ay, mapanak nga rodan. Kung ano saan pa nagpasyudad. Tagkuyog kami kuma. Nagkapuam ka day. Tain samiram ti dimagas, Barok. Ada na pan mainala prutas di takabang-ibang nga ilay, Nana. Di magasak, takunak no adapay ni Tata. Imbagla akadwak nga agdiskarga. Pagdiskarga ni Tatam? Saan ka di nga adakadwam para diskarga? Adda ka mo't gaya man dito syudad, pare. Si ka magaparay. Adda lagi nagarat. Ay, imbag ta nagranata. Intabi it dita restaurant. Taited ko tibingay mo. Ay, nagyaman na no addan bingay ko, paray. Nalakog ngaminan dagiti mangga. Aduman nga rodin at ikwartaam. Ang damat bingay mo. Nalaing ka nga gaywan. Isuamayat ti panagbunga dagiti mangga. Sana mabalin na baybayak dagiti mangga kenda duma aprutas, paray. Isungaro dasikat itinalag ko. Ay, saan ka ngamin na mabalin alukwen? Kasta, di kinapatagmaw, kas gayem kaw. Antay, imay mat dito yung syudad nila kay Ricardo. Imay jagraraman dito yung syudad. Ang mga no isuti kinasinarak ni Dionisio. Anya apay ngay, antay. Noan niya launay ti kinayat ni Uncle iti dadya alakay akas gayam. Inikanak iti idea. Damagag tuman gayam nga agpaysukin ni Dionisio. No apay aginayam na dayjay alakay. Iti kabayag yu anagdan na? Saan mo pa'y nga mo no apay, antay? Diyak namin din ang damag. Basta, masurunak iti dayjay Ricardo. No apay anapatag-unay ka ni Dionisio. Damagam tuman, ante. Kat ibagam tumat kanyak. Adaman-damagakan ka? No saan ko apakabasulan, Lin? Agdamag kalata, sir. Saan mat siguro adakas ti damagam? Personal na ba nagtidamagak? Sabay ko ma, tadi nakagura. Apay ko maakagura ka, sir. Sige agdamag kalaang. Adda ka din kaayan-ayat mo? Amuyo, sir. Awan karbangak makiayan-ayat. Anya? Apay nga awan karbangam. Naragsak mi nga awaten ka itilakbay abroad TV. Itiramot ti ili ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Apay ko makagura ka, sir. Sige agdamag kalaang. Adda ka din kaayan-ayat mo? Amuyo, sir. Awan karbangak makiayan-ayat. Anya? Tapay nga awan karbangam. Numabalin. Diyak kaya tapagsaritaan ti may papan iti day taabanag, sir. Adda ka din ng sahir iti riknam, tadi mo kayat alagipan?
Saan mo't kayo ti kasta, sir? Tawan pa'y mat nagbalin akaayan-ayat ko. Matlagayam. Apay nga ron adi mo kayat apag saritaan da. Basta. Saan pa'y arong bangay bagakkan ka ti makagapo? Nadi mo kayat. Saan ka apilitan? Ang no kayat muntong ay baga. Si sasaganak adumngag. Anda ka di parikot mo, insan? Awan mo't, insan. Malagip ko lang, iti anyaman nga oras. Makikalay sa iti tao, asaan ko nga am mo. No apay mat nga intulag na ka ni Uncle Ricardo. Malading hit anak mo tunay. Ngam, saan amabalin? Apasakitak tinakam ni tatang. Kan, saan arumbang ama ibabain? Natulnog ka nga inanak. Engam ka sano? Amo ka saan kanto anaragsa? Barang no agkin naawatan kaminto iti paasawa da kanya. Narigat ti kasta. Sapay amo nga agpada kayo kan ni boss anaragsak. No kasjay nga agsarsarita kayo. Pag kunamot anaragsak kami. Uray saan mo nga ibaga? Madlaw ko anaragsak kayo. Nagkita kami kini Pare Ricardo. Mabiiten ti panagkalay sa dagiti anak tayo. Madamag kuman. Apay anak patag-unay kan ni Ricardo. Agsubsubalita kiti naimbag anakam. Anya kumati subsubalita man na imbag anakam. Idiubing kami, nalmesa kay Jay Karayan. Isu tinangispal kanyak. Kasta ka di. Day tagayam ti makagapo. Saan lang nga dayta? Idi natin nagak iti kayo ti kaimito nga inulyak, isumanen tinang tulong kanyak. Isuan ni Romnick ti pagbayad mo. Kasta ka di. Anya pagbayad? Tapno ti anak ta, ken anak na ti mangituloy kadag iti pundar ko. Kasla mailakam ti anak na iti pundar ta no kasta. Apaya kasta ti saom. Saan ka nga inikan iti karbenghan amang salungasing iti kayat ko? Kada ka din na panunot mo, akas token iti kalay sa ti anak ta. Mayat nga ta no coin purse? May mayat sa no paypay. Saan nga ta may mayat no paypay kan coin purse? Ay, mayat sa ngagpaysaw. Mabalindala ta ti agpili. No coin purse, wenno paypay ti token nga alaan da. Ay, agparamid tang araw, tahuston to no madanawn. Sa bagay, tapno saan to matartaran ta da tao. Wana! Isu nga itapay lang, agparamid tayo kidaig. Sir, apay anak uli magkaita. Binasted da ka kadi? Wensa? Saan ko pa nga imbaga tiriknak kan ko ana? Ang impasagid na. Asaan ka nung agayat? Ay, kaasi kamot, sir. Ibagam kanyak, no asino? Tatulungan ka. Tapno makitak lang ang anaragsak ka. Napatag ka di kan ka ti pakaragsakak? Wen sir. Ibagam na niya ti aramidag. Tapno matulungan ka. Nanalakal ako ma. Angam? Saan kumat atanggal ti amin? Anya ti kayat mo asawan? Asaan mo atanggal ti amin? Sir? Naturay ngamin ni daddy. Kuna na abukod ko apagsayahan tan tibilin na. Angam saan mat? Tapag lidayak mat. Hindi ka maawatan, sir. Mabalin ka di nga ilawlawag mo? Kasla, jacket nga ibuksilan pa ti amin. Ako, lipatan pa latin, bagak. Anya nga tajay ko na ni sir. Asaan na atanggal ti amin? Taapay ka no? Dayta nga ti saan ko amaawatan. Naliday anang ibaga kanyak iti dayta. Andan sa parikot na. Nadlaw ko, nga idinabiit ta, nagsuplado. Ngam idinagbayag ta. Uy, saan mo dun? Amangan no adda parikot na. Iso akas siya asuplado idi. Sa bagay,
Naada parikot ti may sa tao. Napudot ti ulo na. Kaya't ko amaamuan ti parikot na. Adamot bukod mo aparikot. Di mo pa ila maibirukan iti solusyon na. Ita, day takot parikot nan ti sulbara. Ngam amangan no nalaklaka nga ibirukan iti solusyon ti parikot na. Mabiitan ti panag-examen da journaling. Ay, nadanay ito na maestra no makapasa. Dayta ti idawdawat ko, lakay. Makapasa kumamot Isungaro da pinag-review ta, tapno damo namnaman na makapasa No makapasa, masapul nga agawid dito'y lugar tayo. Ta dito'y nga agaplay kas man nursuraw. Kita pa man nga agsuron taon. Magkalaysadan taon iti agbalin nga asawa na. Amo ka diti gayem mo, amay sa maestra ti manugangan nanto. Saan pa'y Ta saan bita nagdamdamag? Di mo na puutan ti kaada kitilikod amang buybuya di ta cellphone mo, iho. Apay nga ininayad yun ti napanitilikod ang mami. Nakita kami aming mingmingam day ta cellphone mo. Iso ngay masidagak. Ha? Apay atila dawan day jay alin tikit kitaam. Kwa. Kunam mapanday ti pagadalan. Ha? Agad-adal da kadipay. Saan da pa'y nakaturpos? Jak gayam na damag. No, summer class, punuan niya, mami. Apay di mo dinamag. Gapo ta imbagada mapandag klase. Di mo dinamag no anya a klase day jay. Tapay lang, mami. Ada ka di rumbang amaamuan no klase ti pagsasaritaan? Jaka mo. Day talang amin ag-computer ti amom. Mujak agkamali. Dayjay ti may sa trabahador ni Insan Rumnik. Ay, asit gakman. Hi! Nujak agkamali. Sikat ti may sa kadagiti trabahador ni Insan Rumnik. Ha? Kasinsin mo gayam ni boss. Isugayam anakit kita ka iji komputeran. Ngam apagbiit ka ngamin. Amumutan ti ado ti trabaho na. Tiyak ngamin ti talkanda Insan Rumnik. Anya ka diti italtalakdakan ka? Mangimanehar kadagiti daduma a negosyo da. Anya ka di pa'y ti daduma a negosyo da? Kwa. Agla ko iti agduduma a protas. Kasta gayam? Kat, imbagman ta manager ka gayam, manong? Insan, napintas mat jay trabahador mo ijay komputeran Napintas na talaga. Ay, di mo bibiyangan da dya. Kwa Insan. Anya ka di tinagan jay adda siding na. Ni Cecil. Diya may isa. Di mo paglulukwan. Apay kumalok ngay. Armakit di adya adda siding na. Imbag ta di nakakinabutang dya da siding na. Hindi nakita na ka. Apay kumangay ang mabutang kanyak. Sa bali nga minti pa nagmat-mat-mat mo no da makita mabalasang. Lumagton sa mo tanti matam. Ne. Lumagto matasasawom. Di ka man mang dadali ti diskarte. Basta dyan ko na ka. Di mo bibiyangan nilin. Kasla damot karbangam. Nalipatam ka din. Dandanikan mangikalay sa. Di mo man ipalpalagip dayta. Tama ka dadali ti mood. Insan, inton bigatan ti exam ta. Win nga rod, nagbiit nga aglabas ti panawan. Kaano lang jayo umayta pa nag-review. Nga, inton bigatan ti pa nag-exam ta. Good luck ka dataan to Wina, sapay ko mata maigasatan ta. Ay, adu ti saan ang makapasa iti damo a pa nag-exam da. Masigurado ka makapasa ka, Dagos. Tanalaing ka. Di ka man agsawi ti kasta, insan. Nalaing tayo amin. Basta ipasnag tayo. Ngam saan tayo nga agpapada iti laing, insan. Sa bagay, di ka mapukawan iti namnama. Adda ka asi ti Diyos. Day talaangan tinamnamak, insan. Ti kaasi ti Diyos kanyak. Barang makapasaak.
Insan, ay ang dagiti nagpipintas akadwam dito'y kompyuteran. Napanda nag-examine. Apay, anya ti sakit da? Taapay ang napanda nag-examine. Sakit akong kunam mo dita. Nag-test, ti kayat ko asawan. Ha? Nag-test? Nay, apay, estudyante da? Ako naknugagangay lang tinapananda nga ibagbagada klase da. Review mo't gayam para itilet. Anya ngay dayjay, jak maawatan. Ay damagam to kada. Di ka pa masango. Makumi-kumak. No di nak masango, bangtad ka man iti gatang ko iti meriendata nga rod. Ay wala. Tani, mabisina kon. Ay, nalpas mo't lang ang exam. Wen nga rod, ti saludsod. Makapasata nga ta? No adanagan ta ama inayon iti listaan dagiti nakapasa, ibagata na nakapasata. Sapay medyo narigat. Ay, narigatan nagsika. Nang runa kanya, kaslabom tak ti ulok, no kasano kasungbatan dagiti saludsod. Sana bali tanalpasan. O sige, insan, mapantan iti kompyutaran. Anya? Ay, saan ka di amabalin nga relax tapay? Nabambannog tirik na. Anya ayati nakabanugam. Kat nagriga ti exam ta. Ngamsi ka, ganado ka amapan iti kompyutaran. In love kan sa talaga. Awan sa matente ado aprutas ngayon kay burasan, insan. Awan, insan. Iso nga ron nga imayak dito'y kompyuteram. Uwan man, di ka agawawid Agdalos ka man pa dito Anya? Pagbalinandak a para dalos. Kada niyo kumadakas na. Awan pa'y matiburasan niyo aprutas. Kwa, insan. Imbagak ka ni Cecil. Asyak ti para manihar iti daddum a negosyo yo. Ita, pagbalinandak a para dalos. Apay ngamin nakasta ti imbagam. Imbagam kuma. Para buras, kunam kuma. Ay sikamot insan. Hindi na kumamot ipabisto Ariga, ti agululbod insan. Maamuandan to da ita. Uray maamuan na, no nasungbatan nakmutin. Una nga minalilaw mo. Una yan. Imbag ta nagranata dito'y taon, pare. Mapanak ko iti boarding house ti anak kaw, kan kaanak hak paray. Kasta ka di. Umay ka, ipasyar ka iti computer shop ti Barok. Ada computer shop ti anak mo? Wen, ada pa'y printing press na. Ada ka no, trabahador na adwa ababalasang. Kasta aya paray. Hala, intaman nga raud. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Umay ka pare, tay pasyar ka man iti computer shop ti anak ko. Ada computer shop ti anak mo? Uwan pare, ada pa'y printing press na. Katada ka no trabahador na ado ababalasang. Kastaya. Ay, intaman nga raud, paray. Manmanua ka mapan iti computer shop ti anak ko. Baka nayo na ka makumikum iti negosyo. Nang runa no panagbuburas iti prutas. Tupay laeng met ti prutas iti sabali a lugar, paray. Uwan nga rod. Ngam tay may sa akadwa ka para buras. Napan ka no iti computer shop. Sapay adu pa iti burasan ni. Kinapan siguro met agtambay paray. Kasjay na dayjay. Maala na pa'y lang ti agtambay. Ure ado ti trabaho. Di mo ko na, adi ka pa'y nakainan insan. Unay katigagat mon, insan. Amok ape akanayon aganado ka amapan iti kompyuteran. Anya kumatang mo. Alan, intakit diak trabahon. Wanan, insan. Intag trabahon, tamok, mailiw kan ni boss. Ha? Sapay kuma. Tasaan ang malagip ni tatang titulagan da itigayam na. Ay, mabayak pa kuma ang mapasamak ti bagbagada akal laysa.
Sapay madlaw ko ang nagranyag ti rupa ni boss. No kasdi ang makasangputan iti computer shop na. Malagip ko kat nga rin tinaibagana. Asaan na atengal ti amin? Anya nga ti kayat na asawan iti dayjay nga imbagana. Sinalbag. Ang damot awag ti kakadwak. Yung kami kanumanan agburas iti prutas. Imbag data nakadalos ka, sakbay nga inawagan na ka. Nagkapsut mo't ngamin nga aguli dagiti kakadwak. Kaya't mo sawan, si kati kalaingan nga umuli iti kayo, insan? Ay, paglaingak ti umuli iti kayo, insan. Kunak no kalanglangam lang ti bakis. Ah. Pati gayam galad, dakit na alalam. Anya ka lang ha. Uy, saan mo't ah? Anya saan? Ang mga no, ada apong mo iti banger, gurilya. Angan apong mo lang day dya, saan ko nga apong. Kat uray saan ko man nga apong, nukabsat mo. Oh. Nagtal na ka man. Awan ka bagyak, gurilya. Ay, iti computer shop manan ti torongan ta. Apay, insan, masadot kan ang mapan ijay computer shop? Ay, di result ti board exam ta ti pampanunutak ita, insan. Hanggang rumbang nga agtrabaho tapay. Ta saan pa'y ang mairuar adagos ti resulta ti exam? Sabagay, inton makapasata. Agawid takit di, ta inta ag-volunteer iti lugar tayo. Tapno makaisuro tamaten. Win naan-anay ton ti kinaman nursuro ta no makapasata. Sigurado nga ada maikawa adi makakita iti Prince Charming na. Rumbang alipatak. Oray sumkag tiriknak. Ay, kaasi ka mat. Pag madyan na ti maitulag. Nasa umon, insan. Ay, mabalin la ko mga itarayan dayta at tulagan. Ag may sakamat dito yung computer shop mo, ayan dagiti tangtangdanam. Ada siguro nakataktakan da dati. Nag-examine da ngamin iti kalman. Sigurado na bannog na. Matangtangdanan? Maladaw. Ay, lusyak te kastay, katag. Isugayam ni Tata Maricardo, ti agbali nakatugangam. Agmano ka? Anya pailat kukuam ngay. Ha? Agmano kan kunak. When, daddy? Tata? Agmano ak? Ay, daytoy gayam ti manugang agparay. Uwan pare. Isu ti mangiman-manihar dito ya negosyo. Awan pa emat dagiti kakadwa na dito Daddy, ada ka di gagarayo kadagiti kakadwak dito computeran? Awan, mas dawak lang tagmay saka. Kumpadre Ricardo, intan iti restaurant. Kumusta tinapanam ijay syudad, lakay? Nagkita kami ni kumparek. Impasyarnak iti computeran kan printing press ti anak na ngagbalin a manugang ta. Nukasta, nakita mo ti manugangan ta. Nagmanupay nga raud. Isukano ti mangiman-manihar iti shop na. Adda nga roden makunaan negosyo na nukasta. Wala. Iswa sigurado ti masakbayan ti anak ta iti sidong na. Ay, sa apay ko mga rod ta masursuron to ti anak ta ngayatan. Kanya ti serbi ti ayat no amo magkargat tiyamaw. Matay ka ditan na si mumulagat. Partakam ti magna. Dandanitan iti computer shop. Saan ka madanagan? Makadanon tanto matlaeng. At dalatan ni Boss Ijay, saan apo manaw? At dayta ka manan. Ni manan boss ti ibagam. Agpaysumot nga iso ti rantam ang mapan Ijay. Saan mo't Trabaho ti papananta Ijay anya. Trabaho. Kan amumat tan tinain love. Inspirado nga trabaho. Inaramid ko lang nga inspirasyon ko. Tasaan ang mabalin ang maaddaanak iti sabali a karelasyon.
nakamnadlaw asimrak sir. Naunag namin ti pampanunutam. Adda ka di parikot? Imay itay dito ni Daddy. Ada kadwana. Iso tinadagsa na parikot ko ita. Kasano ang nagbalin na parikot mo ni Dadim? Kanti kadwana. Lin, ibagakan ka ita tipod no. Ada na isang sangayan nariknakan ka. Ang intulag na kumot ni Daddy iti jak am mo a babae. Anya? Agpadata iti kasasaad, sir. Anya? Anyat kahit masawan? Kastamot ngamin tinaramid ni Tatang. Huh? Ada ka no mga sawa kanyak. Ay, ngam na mabalin, ibabawik ko ma. Agpadata nga roda nakiting ti kapanunutan tinaganak na. Siguro. Ang naganak tapay laida. Masapul ng agtong palta kadakwada. Isugaya man ay bagam. Ngawan karbangam nga gayat. Kas iti imbagam, asaan mo atengel ti amin? Hitaem ti nakasurat iti pagiwarnak anay, Ay, sos. Ay, sos, nakapasad na gitag kasinsain. Oh. Ay na, agyaman kami, Apo. Apo? Na nakapasa na giti ubeng. Ay na, dakkel apakaidayawan da ito'y. Nay, hitaem nilain. Nakatap. Naglaing at talaga ti anak ta. Agasam tatap na tiyar. Ay, rumarak. Ina manggumatang iti pag-blow out ti anak ta. Kain pagawidak dito yan. Agawid mo't la siguro dagi jay. Takunad ang ag-volunteer da dito'y lugar tayo. Awanang tilapad, tapno agkalaysadan iti nakaitulagan na. Dadakkel mo't kit din dagiti baka nga ipaspastor mo lakay. Kain sigurado anayunan tao, ti kumpare. Apay anas daaw ka nakakita iti pagiwarnag. Oh, saan ka di amidas ti apelyedo ti gayem mo ani Ricardo? Wen, apay ka di. Kapinanunan ti Jonalyn Midas ang nakatapit eksaminasyon dagiti manursuro. Anya? Kasla kasta ti imbaga na anagan ti anak na. Ti manugangan ta. Anya? Agpaiso ka di day nga ibagbagap? Nujak agkamali, dayta tinagan ti manugangan ta. Malaksid wadda ka nagnagan na. Anya ti middle name na. Adang agpaiso dagiti agkanagnagan. Ngam sigurado lakit di nga agdumada iti middle name. Ay, hello paray, nakaawag ka mate. Nakitam ka din ti pagiwar na kita bigat, pare. Wen paray, ay mapanak di ta syudad, nak gumatang iti pag-blow out. Nalaing nga ro ti manugangag no kasta, pare. Iso ti maysa kadagiti tapnatcher. Ay, imbala ka na tayo paray. Ti pamilyam ti kang runan ang maawis inton ag-blow out kami, paray. Makapasyar nga ro ti pamilyak di ta lugar yo, pare. Ay, saan lapasyar paray? Urag bakasyon kayo pa, Sige, tamapan tayo manan iti karaya na nakalmasak iti. Ubing tayo pa'y idi, paray. Ita, talalakay tayon. Santon ang mapasamak. Tikas iti napasamak, iday. Ay, nakapisata, insan! Kita ang ti pagiwar na, ha? Kita agman. Oh. My God! Jack ninamnama da ito eh. Kung nagtumat ngamin kan ka, insan. Uray sa anak akaraman iti tap. Tanakapasa akmat. Kablawan ka, Lin. Ken, kablawan ka man, Cecil. Kablawan nak, sir. Ngam, naliday kan samat. Masigurado kami na pumanaw kayo iti computer shop ko. Nalidon tong tilubong ko na pumanaw ka. Awan ti mabalin ko, sir. Ngamin, kasapulan amang isuro kamin. Agyaman kami langan iti apagbit apa nagtrabaho mi dito computer shop mo. Agyaman ang unay kada kayo, Ma'am Lin.
Ma'am Cecil, nalidayak to. No awan kayon iti shop ko. Bilibak iti kinalaing ti anak mo, kumpadre. Manipod nga minubeng. Nasarire ti anak ko. Kanayon na makala iti pamadayaw. Ala, inta pa iti computer shop ti anak ko. Agpagatang tayo iti makan, tagsasango tayo kada bakit ijay. Ay, una. Ibatik pa iti daduma ginatgatang kaw. Imbag ijay ta si dagti terminal ti lugan ngagturong iti lugar me, paray. Lugar yo. Lugar tayo ako na tatagay jayak mat. Pimanawak lang ijay, ijad na negosyok ditoy. Ay, uwan gayam. Sumungan timbaga ni daddy ngagbalin na katugangak. Agraraman mo, dahi talakay. Magsurunak. May kamot dito'y computeran. Nay, apay nga da ka dita. Ay, kablawan ka, anak. Ay na, top-notcher ka matitik samin niyaw. Anya ti kayat mo asawan, kumpadre? Anak mo, ti trabahador ti anak ko dito yung computer shop. Isuka din ni Jonalyn. Kasla saan ko apat dyan? Daddy, ilawlawag yun man. Iso ka di tigayam yun, akatulag yun? Mismo. Diyak dinamlama nga anak na ti trabahador mo dito. Ay, sos, kaslama na igagara ti amain. Ay, agsaga na kay ngarudain, ta mapantay ije probinsya. Intayo ag picnic ije karayan, ta ag blow out to'y anak kaw. Kasla imposible tinapasamak. Trabahador ni Romnick ti agbalin nga asawa na. Kita man nga agpaiso dagiti pasamak. Nagkita dagiti dua iti saan ang naigagara adiso ken pasamak. Diyo ka di madlaw? Ana palalo ti ragsak da insan? Kan Romnick? Huwad nga rod. Adda da ije ayan ti danom. Nagragsak da adwa. Ala, tulagan tayo kit din no kaano ti panagkalaysa dagiti dua. Madlaw kaw, kahit saan ta nagkamali ang nagtulag. Naragsak mo dagiti dua, pare. Ala, ayabam kit di ida. Tatulagan tayo ti kalaysada. Ay, uhoy, apalayan! Wan, mami. No, dala makita ka, basita ka mali day Jalin. Babay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad anang pabain kan ka. Babay na tumet, nakas iti pa ng pabain na kanya. Saan arumbang apaabak kakit din iti may salaang at trabahador mo? Wan, mami. Adantual daw na kanya. Makita tulaag day talin. Pabainan nakakit din nga anak ko. Trabahador laang. Makita yun to. Nuumay kayo iji pwesto. Adda ka no matrabaho da Cecil ken Jonalyn. Iso ti inyawag na itailaan. Nasaya at uray jay laabang da iti silid da ti babayadan da. Ala kay, dakelan da ijay ama itulong na. Imbagtaw na makaisuro tawaan ti parikaut. Ngamdandan imot ngaminon tinagtulagan nyo iti gayom mo. Saan pa imit kit nagtulagan no kaanaw? Madanon to? Saan ka di amabalin nga ibabawi day ta nagtulagan nyo? Ay, nalpas titulag. Saan amabalin na masalungasing? Apay di mo maawatan, adun adaras nga imbagat. Lipate mong imbagat. Anya da ito'y nakapaskil. Asino tinangtad kan ka iti karbangan amang ibaba iti presyo dagiti agpa-print kan agpa-computer? Anya ka diti kayat mo, sir. Nangina ngam awan ti umay, wenno nalakang ngam adu ti umay. Pagkunam nga adu ti umay, aber. Ad-adan amalugyak, ano kasta? Adto ti resibo kan collection, sir. Kitaan nyo ti resibo. Kan bilangan nyo mati kwarta. Kitaan nyo di talamisaan. Nagado ti koleksyon na.
Kamali ka di tinaramid ko, sir. Agpangina kakadipay nga uray awan umay a customer mo? Ay, di kag sigurado akan nayon nakastoy. Tika adot customer, ha? Makita, sir. Basta aramidan ti rumbang, sublyan da ka dagiti customer. Napauli magmat ni boss, idi makita na nga ado ti koleksyon. Wen nga rod, suplado. Madla mo ka di nababa mo, tinagadalan na. Wen, ngam, ada nga min bukod na a computer shop kan printing press, iso ang nagbalin a boss. Kita amlat tamo ti maaramidan ti kwarta niya. Ngam, amang ano saan anak katurpos iti kolehiyo? Saan ko nga amo? Ang panagkunak, kasta talaga. Amangan no nagpaliwawang idi agad-adal. Siguro takas tamat dagiti dadto mga da kwarta na. Saan da nga igaed ti agadal? Dapang pangas dayjay nga imbaon ti gayem ko akadwak amang kita kadagiti agburas. Gapo siguro takaanakan ti asawa ti gayem mo. Patil-tilak tupay. Nagtip-tipilak lang kahit. Anya aya ti inaramid na. Taapay apatil-tilam. Wala di na damdamagay. No ayan ka no ti palasan ta. No anya ka no ti trabaho na. Kasta mo ti sinaludsod na kanya. Apay nga ta. Saan nga tangada ng bilin kan kuana nga ambuan na dagita? Nga ta, lakay. Ang asino ko ma. Saan nga ta ni Imelda ti akin nakam? Nalapit. Amangan no kayat na amaamuan ti kasasaad ti manugangan danto. San pa'y mata naburas amin dagiti mangga ako na ni Pare Ricardo? Unang kel, sublinto, tanapon nun tilugan. At adu ti bunga ita dagiti mangga ngam idi napalabas sa tawan. Un nga rod, Uncle. Ay, Uncle, madamag ko man gayam. Anya ka di tinagan ti manugangan yaw. Apay nga interesado ka? Jack pa'y di na magijakim putot no anya tinagan ti anak na. Kaya't yu asawan. Di mo pa'y amaw tinagan ti manugangam. Basta nagtulag ka nagsinnapata kami, nga agabalayan kami. Kasta ka day, Uncle. Tinagtulagan mi kat into nagtawan ti babae iti 25. Ang Uncle, awan nga tatilapad iti dahi ta aplanaw. Uray asino ti agdapdap pa. Awan ti makalapad. Anak ko kan anak ni Pare Ricardo ti pagasawaan mi. Ante, talagan sa nga awan makalapad iti panagabalayan yu iti gayam ni Uncle. Iso nga rod akasurun ko launay dayjay at tulagan. Kunamot ni Uncle, adi na pa'y kanuam mo tinagan ti babae. Kasanon, no da diferensya ti babae. Kunamot ni Uncle mo nakita na karon dayjay iti ubing pay. Mano atawanan tinapalabas. No kasta, nakita nan. Jakman amo, patinagan na. Saan ko gamo? Jakam mo no ti adal wenno saan. Sa balimat dahi ta a klase, ante. Itulag ti anak, iti asawaan na. Jakman amo ka ni Uncle mo. Kasla mapukpukawan iti mamanugang. Mayat mati inaramid mo. Sipod imbabam ti baya dagiti umay a customer. Immaduda. Ay narigat ti panawin ita. Nalaka ti sapulan ti tao. Nangruna dagiti estudyante. Madlaw ko man, kanayon na kaaming mingmingan ni boss. Iti anyaga po. Namin ado nakita. Nangruna, no kasi nga ado ti customer, kat makumikom ka. Amangan nukit kitaan na ka, tapno amunan tumot ti aramidan na. Kasta nga ta, nangruna. No nagpartak ti imam nga agkudit iti computer, kan agin code, sang kakita na ka? Amangan nukit kitaan na no agkamali Nalalaing ka naparpartak ka ngam iso. Anya ngay iho,
Pinabainam ka di, jay bagbagam at trabahador mo. Pagungta ko may din baba na tibayad dag pa computer. Ngam, imaduti koleksyon, mami. Kasta ka di. Kayat mo, tasyak to timang pabait. Amang ano pumanaw. Nagpartak tupay ti man ang agintod. Ken talaga anapartak nga gunggunay. Nagagat nga rod no kasta. Ken madlaw ko analaing, mami. Ang mga nusigod mo't at trabahador iti kompyuteran. Pagadalan ka no tinagkompyuteran na. Ay, saan siguro adi adal? Taapay adi ta kompyuteran, tinagaplayan na. Anya ka diti ilis-listang? Adun samat. Dagiti man agpa-bookbind, insan. Aduda. Ay, ado man nga rodan ti ibukbayn tayo When damagan ta ka ni boss, no kayat na nga ag-overtime ta. Basta bayadan na ti overtime. Ngum no libre. No way. Siyempre. Alangan nga agtrabaho ta iti libre. Ibagam to nga rod kan ko na. Awan pa'y mat ngamin. Naladaw man nga tan. No umanugot, nasayaat. Ngam no saan, pasensya. Ay na, ado at talaga ti agpa-bookbind. Boss, imbagtadakan. Mabalin ka din nga ag-overtime tayo, taado ti orders. Ang mga numay daalaan kat saan pa'y analpas. Apay nagawat ka iti adong orders. Dungay umay daalaan. Adi pa'y nalpas. Apay, sir, bayak ka di amapanda iti sabali. Isungarod nga ag-overtime tayo. Tapno ado ti umay di ti printing press mo. Ag-overtime kayo? Ano kayat yo? Bayadam ati overtime mi, sir. Anya? Sikatin lang kid daw iti overtime? Kat mo saan mo ta siya? Pagsayaatan ti printing press ti naramid ko, sir. Agbayad damat. Ngam no di mo kayat? Uray ag-back out dagiti ado ang nagpaaramid. Awan anyaman na kanyak. Agawid kami matamasapa. Anya? Sige. Overtime no overtime. Bayadan no bayadan. Kasta tapno nalawag, sir. Imbagta na isamiran ti may dimawas paray. Ado ti prutas sa gatangan may ditakabangi pa nga ili, pare. Ay, kunak no dagitila ang talkam timbaon mo, paray. Nalagip ko ngamin titulagan ta. Kaano ta nga agpakasar? Dakkel to apas ken ti maangay para iti kalaysa dagiti anak ta. Adapay jay syudad ti anak ko, paray. Aday sagsaganaan na para iti masakbayan na. Umay kamin to. Tapag sasaritaan tayon ti may papan iti kasarda. Ay, iti anyaman nga oras, paray. Pagawidak to ti anak kaw, kalpasan ti sumagmamano abulan. Sige. Tapno maisagana tati amin, sakbay ti kalaysa. Ingran din to akalaysa ti mapasamag. Wen, paray! Anya ka di tinagsaritaan nyo kini kumparim a Dionisio. Umadanin ti panakaangay ti kalaysa. Pagawi din taon ni Junalain. Urayin tayo kumapay amalpas ti resulta ti exam da. Nalpas to siguraon. Isagana laang tapno saan tayo to amatartaranta intun dumteng day tanga aldaw. Ay, ingranday ti mapasama kakalaysa. Madanagan naklaeng no anya ti mapasamak. Nay, anya ba't ti pagdanagam? Sigurado amakla at ti anak ta. No ibaga at nga agkasareng. Amuna daytaan. Taan namin adun adaras ngayong bagak. Si kagayam ni Lin ngay bagbaga ti anak ko. When madam, apay ka di, kan asino kayo ka di? Siyak ti ina ti boss mo. Isa tartarimaanam ti panakisa sa umi ti anak ko, ha? Adda ka dinalpas mo a kurso? Nakalpas ka di mat iti kurso ti anak yo, madam? Anya? Pagdamdamagan ka? Isublim ket din kanyak ti saludsod ko. Pasensya kayon, madam.
Kaya't ko la amaamuan ti kurso nga inlepas ti boss ko. Ay, madadaol ti aldaw ko dito'y. Pumanawak man laungan. Jonalyn, apay akas jay ti imbagam iti inanim, boss. Madlaw ko ngamin amata pobre. Wan nga rod. Hay, di na ka mabalin at tagibasitan, tamay saka a maestra. Ha, ti anak na ngay. Awan samot nalpas na a kurso. Oh, Ne, apay akas ta ti jar mo, mami. ay, masurunak iti trabahador mo iti shop mo. Kunamlan kalalaingan. Apay, anya ka diti naramid na, mami. Ado dinamag ko kankwana. Ngam, nagdamagan nakmet. Anya ngamin ka diti dinamag yo. Ay, saan mo nga amuan? Ha? Ngam kayat ko nga ikatom da dya babae iti shop mo. Mami, sana mabalin. Na-discarte day dya tao. Ado tinagbalin a customer ti shop, manipod inalak at trabahador. Kayat mo asawan. Isakit mo da dya babae, ngam shop nga inam. Mami,